Саха Республикатын ыччаты уонна дьиэ кэргэни өйүүр киин Саха Республикатын анал идэҕэ уруттаан бэлэмниир киини кытары өй-санаа киһиэхэ хайдах дьайарын туһунан кэпсиэхпит. Мин аатым Ланкунова Светлана Николаевна диэммин, педагог-психологынан үлэлиибин. Киһи ис туругар, киһи этигэр-сиинигэр хайдах дьайарый? Киһи күннээҕи олоҕор наһаа элбэх санаалар киирэн тахсаллар. Бу санаалар, биллэн турар, киһи ис туругар дьайаллар. Онтон ис турукпут биһиги эппитигэр-сииммитигэр дьайар. Чэ бу билиҥҥи кэмҥэ пандемия тематыгар холобур аҕалыахха. Сотору-сотору хас киһи ыалдьыбытын туһунан сводка истэбит. Оннооҕор таһырдьа мегафонунан, автобуска буоллун ити туһунан истэбит. Бу маны хас биирдии киһи атын-атыннык ылынар. Сорох киһи күүрэр, куттанар, дьулайар, онтон онтон сылтаан иммунитета эмиэ мөлтүөн сөп. Учуонай вирусологтар этэллэринэн, киһи наһаа куттаннаҕына, бу куттаммытын түмүгэр ханнык эрэ органа хайаан даҕаны иһэр эбит. Нуччалыы эттэххинэ, воспаляется. Бу куттал туруга туохтан киһиэхэ үөскүүрүй? Туох да иннэ-кэннэ биллибэтиттэн, тас эйгэ куттууруттан уонна бу өйбүт куһаҕаны оҥорон көрөрүттэн. Киһи санаата өйгөр куһаҕан өттүн оҥорон көрөн киирэн бардаҕына, этэ-сиинэ онно итэҕэйэн, өрө күүрэн, давлениета тахсан, тыынара кылгаан, сүрэҕэ күүскэ тэбэн, бу курдук туох дииллэрий, нууччалыы эттэххинэ, реакциялыыр, эппиэттиир да. Өскөтүн бу курдук наар куттана, долгуйа сылдьар буоллахпытына, биһиги мэйиибит ону хайдах баарынар, баарынан ылынар уонна адреналин, кортизол курдук гормоннар тахсаннар эт-сиин үлэтин уларытан күүһүрдэн киирэн бараллар. Тиһэҕэр биһиги иммунитеппыт онтон үлэтэ мөлтүүр. Аны туран кыыһыран, ньиэрбинэйдээн эбэтэр ыар санааҕа баттата сылдьан депрессия да нуучалыы эттэххэ бу маннык турукка эмиэ киирэр эбиппит. Бу маннык турукка сылдьар киһи киһи ыарыыга ылларымтыа буолар. Ол иһин бастатан туран санааҕыт ыраас үтүө буолуохтаах. Өйүҥ куһаҕаны толкуйдаан ойуулаан киирэн бардаҕына, болҕомтоҕун атыҥҥа уларытан кэбиһиэхтээххин. Тас эйгэттэн наһаа элбэх информация киирэр. Ону биһиги сыымайдаан көрүөхтээхпит уонна истиэхтээхпит. Иккиһинэн саҥарар саҥабыт суолтатын эмиэ өйдөөн истиэхтээхпит. Наһаа элбэх киһи тыл суолтатыгар аахайбакка эрэ сыыс тыллары туттар холобура ой күлэн быара суох сыттым эбэтэр куттанан сүрэҕим тохтуу сыста эбэтэр кыыһыран икки харахпар көстүмэ ити курдук сыыс тыллар суолталарын эмиэ биһиги өйдүүр тустаахпыт да биһи эппитиэр-симитиэр куһаҕан содуллааҕын. Үсүһүнэн, олоххо буола турар түгэннэр эйиэхэ тус бэйэҕэр сыһыана суох буоллахтарына, болҕомтоҕун ууран сыраҕын, сылбаҕын эбэтэр энергияҕын таах кинилэргэ халтай бараама. Онтон тус бэйэҥ кыһалҕалаах буоллаххына онтукайгын араас өттүттэн ырыҥалыы үөрэн. Бэйэҥ сатаан быһаарбат буоллаххына тустаах исписэлиистэргэ баран быһаарыс. Билигин салгыы бэйэ ис туругун көннөрүнэр ньымалар тустарынан кыратык көрдөрүөм. Бэйэ ис туругун көннөрүнэр ньымаларга киирэр сүрүннээн тыыныы, хамсаныы, санаа күүһэ уонна уу күүһэ. Билигин миигин кытары тыыныы дьарыктарын оҥорон көрүөххэйиҥ. Аан бастаан илиибитин испитигэр тутабыт уонна испитин үлүннэриэхтээхпит тыынарбытыгар. Бытааннык муннубутунан салгыны эҕэрийэбит биир-икки үс ахсааҥҥа, онтон кыратык тутабыт уонна биир-икки үс ахсааҥҥа айахпытынан таһаарабыт. Бу маны аҕыста оҥоробут. Салгыы илиибитин көмөлөһүннэрэбит. Түөспүтүгэр аҕалабыт. Онно илиибитин иннибитигэр быраҕабыт. Өссө маннык ньыма баар. Илиибитин өрө таһаарабыт тыынарбытыгар. Уонна тыыммытын тутар кэммитигэр тыллаҥныыбыт. Бу маннык эмиэ аҕыста оҥоробут. Өссө кыыһыра ньиэбинэйдии сылдьар кэмнэргитигэр маннык биир наһаа үчүгэй ньыма баар. Бу туох баар кыыһырбыт санааҕытын илиигитигэр сутуруккутугар тутаҕыт күүскэ. Тыынаҕыт уонна эмискэ баар маннык ыытан кээһэҕит. Маны эмиэ хаста да оҥороҕут. Уонна бу маннык күүрэ сылдьар түмүккэ э, турукка да бу сырайбыт митиҥнэр эмиэ күүрэллэр. Ол иһин ону кыратык сымнатар сыалтан биир маннык ньыма баар. Тыынарбытыгар буоллаҕына эмиэ тыллаҥныыбыт уонна ырбайабыт. Бу курдук сөп. Бу эмиэ холобура хаһан баҕарар долгуйа сылдьар, сылайа сылдьар, эбэтэр сарсыарда туран бараҥҥыт бу курдук дьарыктары оҥоруоххутун сөп. Сөп. Бу тыыныы уонна хамсаныы бииргэ холбоотубут. Бу кэнниттэн санаа күүһэ кэлэр. Санаа күүһэ наһаа күүстээх. Бу манна биһиги якорь диэн ньыманы туттабыт психологтар. Бу манна оргууй наллаан олоробут, харахпытын симэбит уонна хаһан эрэ бу дьоллоно сылдьыбыт, санаабыт өрө көтөҕүллэ сылдьыбыт кэмин саныыбыт. Ол онно ол турукка киирэбит. Турукка киирэбит. Ол кэнниттэн бу илиибит ыйар уонна бу улахан эрбэҕин ыккардыгар баар точканы баттыыбыт. Бу курдук биһиги мэйиибитигэр сигнал биэрэбит. Маны биһиги хаста да хатылыахпытын наада, оччоҕуна кэлин биир туруктан атын турукка да бу үчүгэй дьоллоох үөрэ-көтө сылдьар турукпутугар киирэрбитигэр түргэнник киирэрбитигэр көмөлөһөр. Маны холобура ыалдьа сылдьар киһи эмиэ туттуон сөп. Холобура кини хаһан эрэ ыалдьа сылдьар кэмин саныыр, Ол онтон үтүөр, үтүөр, үтүөрүөр дылы маннык киинэ курдук оҥорон көрөр. Ол үтүөрбүт туругун эмиэ маннык өйдөөн, ханаан, нуучалар да чувствуйдаан баран эмиэ бу точкабытын баттыыбыт. Бу маннык ньымалар дьиҥинэн киһи сатаан туһаннаҕына наһаа туһалыыллар. Бүтэһиккэ бу уу күүһэ диэн кыратык кэпсиэм. Уу күүһэ бу боп-боростой уу иһээһин эмиэ биһиги ис турукпутун көннөрөр ньыма. Сахаларга итии чай иһээһин диэн баар. Бу эмиэ аргыый наллаан олорон итии чай иһэллэр, оччоҕуна кинилэр бу көхсүлэрэ кэҥиир уонна бу өрөөбүт уостара өһүллэр диэн буолар. Аха. Киһи бүтэһиккэ этиэм этэ, киһи санаата наһаа күүстээх дьайыылаах. Ол санааҕын итэҕэйэр буоллаххына, суолтата өссө күүһүрэр. Онон күндү көрөөччүлэр, эһиэхэ баҕарыам этэ санааҕыт ыраас буоллун, туруккут чөл буоллун. Аныгыскы биэриигэ биһиги куһаҕан санаалары хайдах үчүгэй санааларга уларытар туһунан кэпсэтиэхпит. Көрсүөххэ диэри.